بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Шен бусалба вешина зулам дар. Шен бусалба вешина зулам дарх Ӏалашвала везаш ву массо а бусалба стаг. ХӀунда аьлча и зулам цкъа мацца цкъа юха хьаьвзар долуш долу дела. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. Хьайн ницкъ кхаьчнера аьлла, цхьанне зулам ма делахь. Зуламан тӀаьхье дохковалар ю хьуна. تنام عينك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم. Хьан бӀаьрг наб кхета хьуна, хьуна наб кхеттачу заманахь ахь зулам динарг сема лаьтташ хир ву хьуна, хьуна доӀанаш деш хир ву хьуна иза Деле, хьуна чӀир екъар доькъуш, хьуна бекхам боькъуш, ткъа АллахӀ Дела даиманна шега доьхучуьнга ладоьгӀна ву хьуна аьлла, байташ ялийна-кх цхьана наха. Цундела зулам юханехьа шена хьаьвзаш ду иза. Ӏалашвала веза бусалба стаг, бусалба зуда а, шен бусалба вешина, шен бусалба вешин маттаца, кийгаца, цхьана а агӀор зулам дарх. Цхьа дийцар ду дуьйцуш. Цхьа миска стаг хилла, хин йистехь Ӏаш хилла шен доьзалца. ТӀаккха оцу хи чохь лаьцна хилла болуш болу чӀара боцург, кхин цхьа а рицкъ ца хилла церан. ТӀаккха чӀогӀа къе Ӏаш хилла уьш, и доьзал хене бан гӀерташ чӀогӀа къахьоьгуш хилла цо. Юха цхьа тӀаьхьара заманахь цхьа чӀара ца лацалуш, чӀара ца лацалуш, цхьа чӀере доцуш хиллехь а, чӀара лацалуш ца хилла-кх цунна. Цхьана дийнахь, дийнна цхьана дийнахь чӀара лаца гӀоьттина иза, цхьаъ мукъа а лацалур бац те, шен доьзал бузор бара-кх ша бохуш. И доьзал мацалла ца беллачхьана тоьуш, цхьа чӀара ларбеш, дено сарралц Ӏийна иза ца лацабелла цунна. Делан болх бу-кх хӀара, алхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх. Сан рицкъ далахь карийна хир бара-кх суна, лаьцна хир бара-кх ас иза аьлла. Иштта Деле болх бина дӀавахара иза. Оцу буса, тӀаккха цуьнан доьзал чӀогӀа меца буьйса яьккхира цара, шен доьзалца меца бисира уьш. ШолгӀачу дийнахь саматоссехь, Ӏуьйре аравелира и стаг. Шен доьзална цхьа чӀере лацалур дац аьлла, юха а оцу хин йисте вахана чӀара лаца хӀоьттира иза. И дерриге а де дӀаделира цунна, шолгӀачу дийнахь цхьа а чӀара ца лацабелира цунна. Мулаш дан, хи доцург, кхин дӀа а рицкъ доцуш шолгӀачу дийнахь, иштта йиъ яам йоцуш шина ден чохь иза буьйсанна дӀабийшира уьш. ЧӀогӀа гӀайгӀане вара и стаг. Шина дийнахь доьзало яам ца йиъ. Яа яам яц, орцавала аьлла стаг вац, оцу хин йистехь ша Ӏаш ву иза. Миска стаг ву иза. Иза кхоалгӀачу дийнахь а чӀара ца лаца, доьзална мацалла йийр болуш бу цунна. Иштта бӀаьрзе волуш, я АллахӀ Дела, хьоьгахь бу хӀара болх. Сан хьал гуш ду хьуна, аьлла. КхоалгӀачу дийнахь саматесса Ӏуьйре ара а ваьлла, чӀара лаца ваханчу хенахь, иза кхоалгӀачу дийнахь цхьа шен дахарехь цкъа а гина боцучу кепара боккха чӀара лаьцна хилла-кх цо. Оццу чӀара лаьцна иза хи чуьра ша и чӀара схьабаьккхина, оцу чӀаранах цецваьлла, чӀогӀа боккха чӀара хилла иза. «Алхьамдулиллахь, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела», аьлла, АллахӀ Далла хастам бина цо. Аьлла цо: Хьусайнаш, цуьнан хаза ийман, цуьнан хаза ойла. Ша шен доьзална баа а бина, цхьаболу чӀара, боккха чӀара ма хилла иза. Цуьнах цхьа дакъа кханенна дӀадуьллур ду ша. Цуьнах цхьа дакъа сагӀина шен лулахошна дӀалур ду ша. Цхьа дакъа дохкур ду ша аьлла, иштта нийят дина цо, шен лулахо юкъара бан гӀерташ вацара пекъар. ТӀаккха бусалба нахана сагӀина яла гӀерташ ву-кх, ша санна болу мискачу нахана сагӀина яла гӀертара. Цуьнах цхьа дакъа шен доьзалшна даадар, важа дакъа дохкар, тӀаккха иштта ойла йолуш и чӀара схьабаьккхина, и чӀарах вукхуьйсуш, воллуш, воллуш, иштта хастамаш беш воллучу заманахь дӀа тӀехьаьдда бохуш паччахьан, тӀаккха эскар хиллера, и Ӏалашош болу нах бара, сихонца боларш дина. Шайн тарраш, шайн аьчкашна гӀовгӀанаш йойтуш, бевдда бохуш. ХӀан, вай чӀара лаьцна, и чӀара хьалаайбина цуьнга хьоьжучу заманахь, паччахьа шен жиммалца, шен талла а толлуш, жимма волалуш араваьлла хилла иза. ТӀаккха хӀокхунна, оцу паччахьна хӀокхо лаьцна чӀара гина хилла-кх. И чӀара хаза белла, и чӀара шена схьабан аьлла, вукхо шен эскар тӀе а тӀедаийтина хилла. ТӀаккха юкъа вара аьлла, паччахьо а чӀара хьабайта боху аьлла. ТӀаккха хӀокху мисачу стага аьлла, АллахӀ Дала шена делла рицкъ ду хӀара, кхоалгӀачу дийнахь мацалла дала доцуш доьзал бу шен чохь. Шен бу хӀара чӀара, ша цхьанне бала декхар вацара аьлча, вукхара паччахьо хьабайта боху аьлла, хьа а баьккхина, и чӀара дӀабаьхьна хилла цуьнгара. Иштта рицкъ доцуш висна, АллахӀ Дала цхьа агӀо бина хир бу цунна, тӀаккха цуьнан доьзал а ца белла, и стаг а ца велла. Муха делахь а, кхоалгӀачу дене бевлла, мацалла бала бохкуш и нах битина, цара халла оха лаьцна хила болуш болу и чӀара эс паччахьо дӀабаьхьна. И дӀа а баьхьна, и шена харза а харзийтина, массо а агӀор кечбайтина, и бууш Ӏийна-кх и паччахь. Дукха хан ялале оцу паччахьна, тӀаккха когах, тӀаккха гангрена олу-кх цунах вай, даьӀахк яхкалуш, иштта и цамгар кхетта цунна, тӀаккха цо шен уггар тоьлла хила болуш болу, бу боху хила болуш болу йоьрш тӀе кхайкхина, вукхара аьлла, пӀелг дӀахадо беза хьан аьлла. ДӀа ца хадабахь, кхидӀа когехьа, ностехьа хьал догӀур ду и лазар аьлла. Ша хадабойтур ма бац иза аьлла, и пӀелг дӀа ца баккхийтина цо, цул тӀаьхьа кхин лакхаяьлла цуьнан гангрена. ТӀаккха кхин цхьа массо а дарбанаш деш гӀуллакх сагӀа кхечу махкара, тӀаккха лоьраш кхайкхина цо, и лоьраш балийта цо кхара, хӀара ност дӀа ца яккхахьара верг, хьуна дегӀ хьалакхочур ду, верг лийр ву аьлла. Кхин дама а ца хилла, и шен ког дӀабаккхийтина цо. Иштта дӀабаккхийтина, хӀара эцу хьолехь, и шен ког дӀа а баккхина, оццул гӀайгӀане хилла Ӏаш хӀара а ву. Оцу юккъехула, тӀаккха нах, бунташ йохуш, паччахьна реза боцуш, цхьацца шахьаршкахь нах дуьхьал бевлла, тӀаккха цхьа а дуьхьал стаг воцуш, хаза, шен нах шега ладугӀуш болуш, шен паччахьалла дӀалелош хила волуш волу паччахь, цхьа нах тӀехь дуьхьал буьйлуш, массо а ма галдала доладелла хьо. ТӀаккха хӀокхо цхьа кхетам болуш волу стаг кхайкхина ша волчу. Цо аьлла, хьажа, массо а нах шена реза болуш, цхьа а дуьхьал воцуш, массара а ша хьалуш долу ахча хьалуш, налог луш, берриг реза болуш, дика Ӏаш вара ша, цӀеххьана хӀара цамгар а кхетта, ност а дӀаяьккхича, юха цӀеххьана и нах меттах а бевлла, цхьа нах дуьхьал бевлла шен паччахьаллина ша ца везаш. ХӀун ду аьлла хета хьуна аьлла. Вукхо аьлла боху, хьанна динехь цхьана Делан гергара стагана, цхьа миска стагана чам байинахь, зулам динахь цунна аьлла. ТӀаккха паччахьо элира боху, ша цхьанне шен Ӏуьналлехь болчарах цхьанне зулам дина ма вац ша, аьлча, дика ойла е, ахь цхьанна зулам дина хьуна, и зулам дина хила волуш волчу Делан лайно хьуна доӀа дина хьуна аьлла. Юха дика ойла е волавелча хенахь дагавеана-кх цунна ша чӀара хьабаьккхина хила волуш волу и миска пекъар. ТӀаккха сихонца царна шен эскар дахийтина цо, хьавала веза шена и миска пекъар аьлла. Юха и стаг а лоьхуш лелаш, иза хин йистехула кара а вина, и паччахьна хьа тӀевалийна. И тӀевалийначу хенахь цо аьлла-кх, аса хьоьгара чӀара аса хьабаьккхинчу хенахь, ахь шена хӀумма а ца дира ахь аьлла. Ахь шена доӀа ма ца дира аьлла. Вукхо аьлла, ша хӀумма а ма ца элира хьоьга аьлла. Ала ваьхьар ма вац, хӀокхо аьлла-кх. Бакъдерг ала шега, ша Делан чӀагӀо йо хьуна, ахь шена хӀуъа аьллехь, хьуна цхьана а агӀор зулам дина ма дац ша, Делан чӀагӀо еш боху, тешам бу хьуна аьлла. ТӀаккха цо и аьлча паргӀат а ваьлла, оцу мискачу стага аьлла боху, ахь шегара чӀара хьабаьккхинчу хенахь, кхоалгӀачу дийне ваьлла, кийра рицкъ дахаза, шен кегий доьзал кийра рицкъ дахаза, мацалла гӀаддайна Ӏаш шен кхоалгӀачу дийнахь хала лаьцна хила болуш болу чӀара ма хьахьара ахь, ма хьахьара аш шен рицкъ дара хӀара, ша чӀогӀа мацалла хьоьгуш вара шен доьзал бохуш, ахь и чӀара дӀабаьхьначу хенахь, ахь ницкъ шегара хьабаьккхинчу хенахь, ша ши куьг хьала а айбина, АллахӀ Деле доӀа динера хьуна. اللهم لقد أراني قوته علي. Я АллахӀ Дела, оцу паччахьо шена тӀехь шен ницкъ хилар хьагайти шена. Шен, шена тӀехь, ша сан шен мискан тӀехь, шигахь ницкъ хилар хьагайти-кх шена. فأرني قوتك عليه. Хьайн ницкъ гайтахьа суна цуьнан тӀехь аьлла, ша АллахӀ Деле доӀа динера хьуна аьлла. Цундела и зулам, хьайгахь тахана ницкъ бара аьлла, цхьанне зулам ма делахьне, АллахӀ Дела ву хьуна, ницкъ болуш верг АллахӀ Дела ву хьуна.